My people, my people, the truth is out. Yawa don gas. The place wey Mohbad matter and him wife Cynthia Wunmi, una know very well say they don come outside with information, clear and vivid information say Wunmi, her Canadian visa don come outside. Now, my people, make we come delve into the matter, make we come spill am out as e dey surface on the internet space. Una know very well say a day after Mohbad kpai, im Canadian visa come outside. So many people come dey ask say, how come Mohbad im own visa come and then Wunmi own no come outside? Didn't they process it at the same time? What really happened? Na now everything don surface. Make una know say Wunmi, she planned everything meticulously, calculated it. My people, my people, this one no be coincidence o. This one wey Mohbad kpai no be accident, accident o. Dem plan am. Dem know everything wey dem do. Everything wey e come outside until when Mohbad come kpai, it was a result wey dem don tey tey dey plan. Una remember say dem don come outside also talk say a month before Mohbad kpai, dem bin don kpai am spiritually. Im bin remain the physical one. Na im dem dey find how until when that day reach. Fast forward to the visa matter, as I dey tell una wetin wey dey happen, wey dey surface on the internet space, my people, this one dey shock. Anyway, make I greet all of una first, according to una time, place and location, when una dey watch our contents, our videos. Thank you so much. Na Jessie Queen be this. Please, if today be your first time wey you stumble across my channel, kindly subscribe, like this video, share this video with friends and family. Tell a friend to tell a friend to watch our contents and also drop us a comment. Pray for Mohbad. Any place where him soul dey, make them please allow am make him rest in peace. Thank you so much, my people. Please don't forget to subscribe to this channel. Please subscribe and share this video. It's very, very important. My people, my people, make we come into the main matter. Like I said, so many people were asking themselves, why did Mohbad im own visa come outside? Then Cynthia own, Wunmi, her own never come outside. They don come outside talk say, first of all, Cynthia bin plan the thing in a sense that Mohbad use a different agency while Cynthia use another agency to process their traveling. The reason wey dem say Cynthia use a different agency upon the fact dem say when Mohbad bin dey alive, come ask am say, why is the need for you to use a different agency when I tell you say the place wey dem dey process my own, their fee dey more lower? Still like that, they said Cynthia, she refused. She tell Mohbad say no, say her auntie don tell am where dem go go, where everything go work well, and her, she no dey wan dey go out up and down. She just born, she wan leave everything for her auntie. And as Mohbad don start with his own agent, make Mohbad continue with that agent wey im don start. Na so dem say Cynthia tell am o, Wunmi. Na im Mohbad, he no put any interest, he no raise eyebrow. Na so dem talk o, my people. Until when all this puzzle don dey get head. According to information, my people, Cynthia had another plan why she enter another agency. No be say because she no fit travel, she no fit dey go up and down, dey check for her papers. Woman wey she fit carry pikin of 5 months, go see how Mohbad dey dance, dey do everything on his last day. Wetin be the one wey she no go fit come outside, my people? She had another agenda, a hidden one for that matter, from Mohbad. According to the information, they said as Cynthia bin don plan everything, how she ma, na she and the pikin go travel, how she don secure the bag, all Mohbad properties don fall for her name, her family name. She make sure say before Mohbad kpai, all the pikin, everything wey na Mohbad own, make Mohbad pass am to the pikin wey na Liam, so that everything, any house, any car, whatsoever, fixed assets, dem just pass everything to Liam name. It was very, very much suspicious to the papa, but at some point they say the papa no just talk anything because he no want wahala again. Unknowing to anybody, they no know say Cynthia, the reason why she changed agency na because she bin dey change all her name, all her documents, everything, gbogbo tigbo. And if she used Mohbad, the same agency wey dem dey run Mohbad own, dem for finally ask Mohbad say, how come your wife dey change name, dey change everything, even her date of birth, do everything new, even certificates dem for school wey she bring, dem say na forge, forge ones, all those things. My people, my people, they no know how Mohbad no even look deep into it, because normally he no dey even think sef say, ah, Wunmi go kpai am, all those things. Na dem dey get their arguments, all those things, but until to the extent say Wunmi go kpai am, nobody, not even sef him, e no think say Wunmi go do am that thing. My people, now wey dem say Cynthia Wunmi, her visa, e don come outside. My people, make una dey hear o. Na im dem come finally discover say the name wey she use take process everything na different name. Una know say when Mohbad kpai, many people dem went to different embassies to go and let the authorities know say in case somebody like this come across say wan go tell, make dem just stop am, make e no waka. Unknowing to Mohbad's friends, very good friends, say Cynthia don take long leg, do her own backyard waka, do her own backyard runs, don close everywhere with the help of her mama and her sisters. Then they said the visa, e come out bed with a different name entirely. My people, when we say different name entirely, e no get anything to do with Mohbad. Even they said the place where she put for her processing of her documents, where she from, no be the place where she from gone gone. Unto say she clean everything. She no want traces, make people know say na she. She use different village, different local government, everything a different one, just for people not to look for a way to trace her. My people, my people. And they say this thing, she don dey do am even before wey Mohbad kpai. Una know very well say visa processing dey take time, and embassies no dey give visa one day to the other. No, you no be Davido, you no be all these big big people. They know they dey take time before dem go finally give you visa, do all those things. And normally, if person like Wunmi, wey I no think say she don travel like that before, so she knew that it would take time. So she made sure say everything, she did it in a different way. My people, my people, and now wey dem don dey talk say Wunmi e plan everything. Dem don dey talk say Wunmi knew everything, how everything go happen, even the day, the time wey Mohbad go kpai. They said they don plan am. Say this one wey dem say im follow person because of this, because of that, no be am o. Say the real koko na say Wunmi, even for their family, they said they don dey get hand to do people all those kind of things. But Mohbad own na the soundest one wey their family don do. Even they said when Mohbad enter into Wunmi their family first, Wunmi ma, her mama, her sisters, they try small small, they make sure say Mohbad dey leave all those im friends dem wey im grow with, all those things. But Prime Boy, e no be fit leave Prime Boy because Prime Boy was so so much attached to him, and Prime Boy at the same time, he was following him to many places. So dem just leave Prime Boy, say, ah, after all, he no go even do anything. And they wanted him at the same time. They plan say if anything happen, peradventure, make Mohbad get a friend wey dem fit put the whole wahala on, because they need somebody to cover up. My people, make una dey hear. They needed somebody to cover up their mess wey dem do for Mohbad head. So that's why one of the reasons why they allowed Prime Boy and Mohbad to continue to dey mingle. Whereas other of Mohbad friends, Wunmi and her family, they make sure say Mohbad just distantiated himself from them. My people, my people, the matter wey dey for ground be say now they don finally discover the main thing, even the name wey Wunmi bin wan use take japa. As dem say now, everything come outside. Wunmi, her eye na say as Mohbad dem dey find justice, she go carry im pikin, then japa go abroad with different name, different identity. Una know say police, dem ma, dem no dey do their job when Wunmi inside dey, because her mama, una know very well say she ma, she be retired police. So she dey use that influence, dey bribe oga dem, people dem wey she know, dem dey cover up. You know how dem dey talk their own motto, say a police should always guide im own person in case of tomorrow. That is why they said Mama Wunmi, she made sure say she protected im daughter Wunmi from all this. When she go to her top top oga, dem come dey cry. And for the fact say all of them, they know say if this person retire tomorrow, anything wey im don do when im dey active, the other person wey come must cover am. Na so dem say dem dey do for police dey o, na their own motto. That's why, my people, upon all the shouting, bloggers dey shout, we dey shout, we dey drag Wunmi up and down. Everybody, influencers, dem, the ones wey dem really want justice, like very good dark man and more, dem dey drag Wunmi say make she come outside. For where? Dem no dey shake an inch because dem know say Mama Wunmi don do her work. But this time around, dem don catch Wunmi say dem don know say she wan use fakey fakey different documents travel. My people, this matter, when we say justice for Mohbad, na real justice. Dem go do anyhow wey dem do, but Mohbad go dey expose dem as him don expose this one. My people, IG dey on fire. Please make una like, make una subscribe to my channel. I will be coming back with more updates of Mohbad. Make una subscribe to my channel. Una go dey hear ogbonge news here for Mohbad. Thank you so much. I do really appreciate. Thank you.